di hamuaka parhubas nami bongot tu bagas joron itu ata. Asarim asahudul mahita ganup. Upasata mima tu namanguluhon parmingguon di Bagasan Manogoto. Uriani Debata
nani haholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Kami saluhut parhalado, pasahat tabi matu sudi, hamu ruas ni huria. Asni roha madi hamu, jaladame nasihat Tuhata, imana mangaramoti hita saluhutna. Di bagasan sadarion, tung tamado hita mendok muliate tu dibata, di saluhut pandunganion, doho pangaramotion ni dibata, di sude pardalanan ningoluta. Diari sadarion, di paluas dibata huriana patupahon pesta gotilon, makalacon pasupasu dohot denggan bahasa ni Jahoba di bagasan ngoluta. Saluhut nai, tung asini rohani dibata do itu hita. Alanita puji matuhata, jalata sobba maibana, taedehon ma, sobba ma Jahoba. So tarasam hita do balga ni holong ni rohani di bata, di bagasan pardalanan ni nguluta. Tung so hasuhata do denggan ni basana, nuaing marpungu do hita di bagasan jorona, patupahon pesta gotilon makalasson, pasu-pasu di bata nata jalo di bagasan nguluta, di dok hatani di bata. Puji hamu maibana marungan suara ni sarune. Puji hamu maibana marungan arbab dohot sordam. Puji hamu majahoba marungan tali sajak dohot panortoron na marliat. Puji hamu maibana marungan hasapi dohot tulila. Puji hamu maibana marungan ogung panggora. Puji hamu maibana marungan ogung panonggahi. Atong tapuji ma Tuhat tamarhite edde puji ma Jahoba jonjong mahita.
Namar pengudo hita ruas ni Huria Hagawepi Yogyakarta. Marlasi roha Maria Ria jala marulup-ulup makalaso dengan bahasa ni Jehovah di pesta gotilonon. Ibana do mual ni pasu-pasu dohot hanguluata. Nuaing pe pataridonota ma parsobota. Panid dang yota dohot las ni rohata di pasu-pasu ni Jehovah naung tajalo. Marihite budaya habata hota. Atau ngamang panggual pargos sinami alu-aluhon majolo tu di bata ama namano palangi dohot anoon dohot nasa isina ima Tuhan Jehovah ama na hutadahami di bagasan goar ni anakna Yesus Kristus alu-alu damang ma. Alu-aluhod da mamatu Tuhan Yesus Kristus anak ni dibatana sa sadai. Napaluaho kita siya dosa dohta matean. Marhite mudarna nabadiay. Urutusi alu-aluhod da mamatu tod di porbadia. Naruar sian amai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus na pajonjokon Huria nabadiay. Nunga dia lolo kamu be tu debata ama anak na Tuhan Yesus Kristus dohoto di purbadia. Ope amang pangwal pergocinami. Namer mula do nasana adong. Jala debata do hararwani saluhutna. Nuaing baenda mang majolo godang mula-mula. Laos pado muma dohok godang soba-sobai. Asa jolo marsoba hami tu jolo ni Tuhan. Debata Jehovah nasasadai. Na tumupalangit dohot tanoon. Dohot tu anak na Tuhan Yesus Kristus nong mati humokopita. Jalak mulak mangulu. Dohot tuto di purbadia. Na mangalehon hasesani dosa. Las ni roha. Dohot ngulu na baru. Na sora sudai. Nunga huso bahami be Tuhan Jehovah marhite tangan. Si majujung dohot roha. Nuang piamang panggual panggorsi. Naing liat tonon nami ma Kristus silehon pasu-pasu. Songon panidang yon nami tu portibion. Alani baydama magodang liati. Asa mga liat hami makalason jala makamulatehon. Pasu-pasu di mata naung sahat tu hami bi. Asa mga liat kami mangulupon. Hanguluan naung pinatupan ni Tuhan Yesus asa mga liat hami mamaritahon barita na uli jala patupahon ulaon asin ni rohay asa hata hahorason hata las ni roha hata hadameon hata hasonangan tubang sonami badamang ma.
ta saluhutna naliat nalolo. Nunga ta liaton tortor ta pataridahon panindang nyota. Taringo tu dengan bahasa ni Jehovah di pesta gotilonon. Jalanunga ta patuduhon parsobauta tu Yesus Kristus sileho pasu-pasu tu ngoluta. Ibana do raja nama masu-masu bonini akana taula. Jalalaus ibana do silehon hangolua dihita. Atong tapuji matuhatta marhite buku edde sangap di Jehovah debatata. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar itu di porbadia nama no palangit, dohot tanoon, amin. Olopon ma Jehovah alesadok tanoon, oleh hamu ma Jehovah marhite-hite las ni roha, robe mahamu tujolona marhite-hite olop-olop. Bongo ti hamuma akabahalna marhiti-hiti hamulateon akka alamanna marhiti-hiti puji-pujian mauliate marohamuna tu ibana puji ma guarna haleluya. Martangi yang mahita. Ali di bata amanami. Madok moliate do hami tuho disudi dengan nibasam. Tung sotarasam do akababahenamu. Nama dongani. Dohot nama masu-masu sudi hami. Ruas mon HKBP Yogyakarta. Sadario di loko delas niroha tu huriam. Ndaboi patupahon pesta gotilon. Tuho do hami pasahaton parsobaun nami. Alas yang tiki tu tiki. Lam mangerbang huriamo dohot pakko basionna. Di dokodo sadani roha di ruas. Sudi ruasmu jala di dongani hodo nang akapar halado. Laho marhaladoi huriam. Atong sesaut maharajamu dohot hamuliamu di huriamon. Di bagasan goar ni anakmu. Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amin. Hudul mahamuna.
manok hata upama, tinalik bulong si Hubi, pinarsaong bulong si Ala. So tung sumol sol di pudi, dada si paingot na suada. Atong tangyo kamuma, patik ni di mata di mingguta sa darion. Ima patik parjolo sa hatu patik pasapuluhon. Songon na pinajojor ni anak kota si kola minggu siya joloon. Patik parjolo, au do Jehovah de Batam, Nina de Batata, dang jadi marakup au, bahenonmu de Batam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu jalan dang jadi sumanonmu manang ahana di banua ginjang dohot na di banua tongaon. Rodina di bagasan ae na di torong ni tano. Yang go tunggabe si sombaon manang sioloan. Patik patoluhon, dang jadi dohonan guarni debata, yang go soture dalana, aihona uhum nado, sogot akana marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamuma babadiahon ari minggui, dina onom ari maulahamu, nasa si ulahonmu, alai anggo ari papituhoni, ari paradianani Jehovah de Batam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe, manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, ro dipinahanmu, ro diisi ni hutan ni halak pe, na mangebati hutan. Ai dina onom arido ditopa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot lasa isina, dungi maradian do ibana, di ari papituhoni, di baheni do umbahen, na di pasu-pasu debata Jehovah, ari paradianan nai, jala di parbadiai. Patik palimahon, ikon pasangaponmu donatorasmu, asa martuaho, jala leleng mangolu, di tano nanileho ni Jehovah de Batam dihu. Patik paonopon, unako mamunu. Patik papituan, unako mangalako. Patik pawaluhon, unang humanako. Patik pasiaon, unang hoolo maka tindakon, hata nasotutu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lombuna, manang hodana, manang dia paugasan ni donganmu. Amen. BH Pandok ni debata tarengutu patik nasapului odo. Audo Jehovah de Batam ninna de batata. Pargogo nasahatu dosan jala parimas. Siluluhon dosan ya mama tu pinoparna. Ro di sudut patuluhom, ro di sudut paupaton. Pinoparnia kana sogoroha diau. Alayasi di rohaku dia kena meribu-ribu. Aka namar holong ni roha diau. Naso mangalausi patiki. Uria.
Nidok akan na tua-tua. Rupa do dang boy muba. Alai pangalaho, boy do tarpauba. Habang ma bisak-bisak si ruba-ruba dohot abaroba. Saya unang jolohonai sakita asa pinauba roha. Riko do manadadiri. Alani tahu homa edeon di bagasan rohata. O Tuhan Yesus hodo rajaku jonjong mahita. Di bagasan uduk dohot serep ni roha, ro mahita tua dopani debata. Tatopoti ma dosata tu amata debata jalata pangidoma hasisani dosata. Di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus para sirohai martang yang mahita. Ale debata amanami nabadia jalanagok asini roha. Manang napiga hali hamiro to dupanmu. Kuparhatopot hamido sude akka dosa nami nagudangi. Tung macejot-jot do hami manirpang siandalanmu. Dang mangulahon lomoni roham. Unang mapabali hami sian adopanmu ale Jehovah. Alani dosa dohot hajahaton nami. Ale marpamuati maroham di hami. Nuaing rohami tu jolom mengido asini roham. Saise sama sude dosa nami. Jela unang paingot-ingot sude dosa nami nagodangi. Ni debata naong manopoti dosa nuaing tapi gima hata baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata sungunod do hata ni Tuhan Jehovah nunga pola hupasisi aka pangalosim songon obun
jala songon obun manorop akka dosam. Semulak ma hotuau ayau do si paluaho. Hasang hapon ma di bata na diginjang. Amin. Patan di bata turpuk epistel minggu tasadarion tersurat di buku Daniel bidutulu ayat 10 satu ayat 10 walu. Dungi piribirion jala muruk situtu masih Nebukadnesar madokon iko buanon si Sadrak si Mesak dohot si Abednego tujuluna. Jadi tarbuam ma natulu halaki tujulo ni rajai. Ope oloha munuaeng di sidi begi hamu sorani sarune tulilah hasapi arbab sordam godang dosa dok ragam-ragam ni parhinaloan mar singgang jala mar sobba tu gana-ganaan nang hupaulii ale molo soolo hamu mar sobba kontokinai hamu tipal honoton tuliang pamurunan namaralanala dungi idaun ma manang debata dia na tukpaluhok kamu sian tangaku. Molo lomoro hani debata nami nahului hami sai paluau nodo hami sian liang pamurunan nama nalanalai dohot siat tanganmu ale raja nami. Ido sahatna
Martua mahalak na tumangihon hatani debata jalan na upeopsa. Amin. Tindak koma hat porsiotei so nahina tindak kone dong atas saha porsiau di sadok portibion rap mahita mandok au porsia di debata jahuba ido ama pargugu naso hatu dusan na tumo palangi doho tano au porsia di Yesus Kristus ana di debata jahuba nasa sadai imana tinubon si Maria nagabi-gabian siatot di porbadia adorang sohabubuhan ido tuhatan na tumaon na bernit di panghuman ni silatus namate tarpaja loibana di hau binarsilang na tua tu banuatoru dong ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon na manai tu surgo la hudul tu siam ni debata jahuba amanai pargugo na sohatu dosani disima ibana pai mamulak suku tu tanaon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea di porbadia jaladong sadahuria nabadia huria hato panela Kristen akan nabadia dohok dihasisani dosa dohok dihataina mandok mula mangulu dosugut daeng ni halak nong mate dohok dihangoluan na sora sudah. Amin. Shalom. Hamuna dongan saha porsian di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus. Adorang sojina hahon odolan ni titing di huriata di hari Minggu sadarion. Atas gorni parhalado HKBP Yogyakarta, Resok Yogyakarta. Perjolo mahu pasat hami hata horas-horas tuhita saluhutna do tua kadongan naodope rap marsaur di permingguan HKBP Yogyakarta sadarion. Hupasat hamima tabe di bagasan gorni Tuhan Yesus Kristus horas madihita saluhutna Horas udut tusi tabe gema odolan ni titing ni huriata sadarion tarsurak di hata Indonesia jalaboy tajadi papan pengumuman ni huriata manang marhiti soft copy titing di WA grup wilayah manang kategorial nama minggu Pasal pulpituhon dung Trinitatis, topik memberitakan Injil dengan segenap hati. Di dalam bahasa Batak dikatakan majamitahon barita nauli syan nasaroha. Pelayan ibadah minggu, pertanyaan wilayah lunggu, dan juga kegiatan kategorial bisa kita lihat masing-masing di grup wilayah kita. Nah, palimaon Pesta Gotilon HKBP Yogyakarta. Pada hari ini kita merayakan Pesta Gotilon HKBP Yogyakarta dalam ibadah khusus yang diatur sedemikian rupa menjadi pukul 8 untuk menyampaikan ucapan syukur kepada Tuhan atas anugerahnya melalui persembahan amplop dan siluah. Dan setelah ibadah akan dilanjutkan dengan tortor wilayah, tortor parhalado, lelang dan hiburan lainnya, serta makan bersama sebagai ungkapan sukacita atas berkat Tuhan. Dan yang membawakan
Ibadah kita di Pesta Gotilon hari ini adalah pucuk pimpinan HKBP gereja kita, yaitu Bapak Kepala Departemen Kononia Pendeta Dr. Deonel Sinaga. Yang keenam, meninggal dunia. Pada hari Senin 6 Oktober 2025 di Yogyakarta telah meninggal dunia Bapak Sintua Wesley Simatupang, tutup usia 81 dari wilayah Timur. Penghiburan diakonial bisa kita lihat di WAG kita masing-masing. Panitia Natal 2025 Seksi Paropuan, Panitia Natal 2025 Seksi Paropuan telah dibentuk pada hari Kamis 9 Oktober 2025 dengan susunan kepanitiaan yaitu Ketua Nyonya Sintua PJ Sinaga Boru Tapia, Wakil Ketua Nyonya Panjaitan Boru Marpaung, Sekretaris Nyonya Situa HSL Simamora Boru Sagala, Bendahara Nyonya Turni Boru Sihaloho, dibantu seksi-seksi terkait. Selanjutnya Panitia Natal 2025 Seksi AMA. Panitia Natal 2025 Seksi AMA telah dibentuk dan susunan kepanitiaannya sebagai berikut. Ketua L. Siregar, Sekretaris Calon Situa I. Sinambela, Bendahara B. Syanturi, dibantu seksi terkait. Diinformasikan sekilas untuk kegiatan perayaan Natal AMA, partisipasi dari setiap wilayah mengirimkan utusan sebagai pembaca liturgi dan menampilkan paduan suara. Selanjutnya Panitia Natal 2025 Seksi Sekolah Minggu, Panitia Natal dengan Sekolah Minggu dengan susunan kepanitiaan Ketua pertama Windy SM Si Hombing, Ketua 2 Yopi Rafael Hutasoit, Sekretaris Indah Erie Simamora, Bendahara Yohana K. Purba, dan dibantu seksi-seksi terkait. Selanjutnya Panitia Natal 2025 Seksi Remaja. Panitia Natal 2025 Remaja telah terbentuk dan susunan kepanitiaannya sebagai berikut. Ketua Jonathan Sitompul, Wakil Ketua Andreas F. Tambunan, Sekretaris Lovel Sinaga, Wakil Sekretaris Oktaria Rutfi Hutauruk, Bendahara Adel Marbun, Wakil Bendahara Damai L. Siombing, dan dibantu seksi-seksi terkait. Selanjutnya undangan persekutuan doa okumene bisa kita lihat di WAG kita. Pemesanan kalender atau almanak diberitahukan kepada jemaat untuk pemesanan kalender 2026 atau almanak 2026 bisa dihubungi Sintua wilayah masing-masing. Batas pemesanan tanggal 20 Oktober 2025. Selanjutnya bazar. Pada hari ini Minggu 12 Oktober 2025 Panitia Pesta Gotilon telah menyediakan bazar. Oleh karena itu, agar jemaat dimohonkan untuk berpartisipasi di dalamnya. Tuhan memberkati. Titing atau warta selanjutnya maupun warta keuangan dapat kita lihat di WAG wilayah yang telah dibagikan oleh Sintua lingkungan masing-masing. Songonima titing dihita sadarion. Shalom.
Damai ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha, ima mga ramoti, ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Oras marita sa luna. Shalom. Buharo barita muna nga kamang do tinang. Sehat. Las doro mo na noeng. Adong ko nakaningat tong hubigi alidak pala guguiro kon luar biasa nih kan. Ya. Jadi molo kebetulan kami jujut pajupang dotaka danak sekolah minggu. Molo ni sukun apa kabar anak-anak sekolah minggu? Molo ningon igur tawu dulu senasida. Ya. Fantastis. Luar biasa. Yes, yes, yes in nasida. Jadi gor asing go suasana gor tabu. HP suasana tapi tarsongoni doa ya, apalagi marpesta kutilok kita di bagasan sadarion. Dak pula wah marsiajar hita sel-sel itu kaya anak kota dan anak sekolah minggu. Jadi bolo sukun apa kabar HKBP Yogyakarta? Fantastis? Luar biasa? Apa kabar HKBP Yogyakarta? Fantastis, luar biasa. Yes, yes, yes. Ido. Ala na memang songonido suasana natahilalan waing di tonga-tonga ni mingguta sa darion tarlumobi ala tapatupa pesta gotilon. Adorang sohujaha turpu jamita di mingguta sa darion parjolo hupasatami tabi tuhita saluhuna. Sian hami dohot keluarga, sia sudah pimpinan ni Huriata HKBP. Tu sudah ruas parhalado dohot akan aposo ni Tuhata narong di HKBP Yogyakartaon. Sudah hita nomor pungu di bagas joron dohot nama dohoti acarata secara online. Termasuk di duruni bagas joroon nate. Ale adong do boto adong do tong televisi di luar di bereng nasida. Terbigi do suara nami tu siya kamang do tinang na di luar. Takas do mau lihat ma. Jadi sarupa do hamuna na di si do na di son. Na di bagas gerejaon dohot nama dohoti di tonga-tonga ni ruang gedung na asing. Imala ni siya mga tate tuk torop pita naromar minggu di bagasan sadarion. Masalah seroha boy pajupang. Suri dohot aka ruas ni huria mulai sa dadanak sekolah minggu. Dadanak sekolah minggu ngaro kubigi hami na kaning nasugot mari de nasida this is the day ini nasida kan. Hari ini harinya Tuhan. Songoni do remaja dohot na pasobulung akamanami dohot inanami parhalado ama dohot ina suak songoni secara khusus panitia pesta gotilon naniuluhon ni amanami amang situa PSM Simajutak ngadi ramang ite. Oh ya, mulai ate mamang. Amang situa PSM Simajutak. Songoni dot akan aposo ni Tuhata amang calon guru Jona, si Mangucong, amang padita Albiner Pajaitan, do tamang padita Ucok Fernando Hutasoit, ima namaraged dan kaningan, jala secara khusus dia manami amang padita Resot, uluan ni Huriata, amang padita Tibul Hutahayan, ali-ali nami. Sian medan na sida pidda tusonate. Alay sangat istimewa do rohan nami dihusipon amang padita resok na kaningan rabdo itaro na tuwa-tuwa inang ison amang padita Dr. Robinson Raja Guguk. Dosen nami, dosen pembimbing kudo bapaon na mangajari mulai sian program estade na masaido na paradehon diaka program-program diaka pakubasyon. Jadi rodo kami rabdot keluarga inang borsitorus di son songoni dodot anak nami si nomor 2 dan nomor 3 siakang adang buy rabdot hita
Jadi las roha di tengah-tengah ni parsauran di bagasa tikion. Saulat nari pasatami matabe sian sudi pimpinan ni huriatta HKBP opue porus amang kepala departemen diakonia, amang kepala departemen merturia, amang sekretaris jenderal, dohot hami kepala departemen koinonia HKBP Rabdot Keluarga, pasahaton saulat nari horas madihita salunam. Apa kabar HKBP Yogyakarta? Ingat tamu ida. Mula ni sukun kabar. Hujaha mahatani debata dihita di bagasan minggutta sadarion natar surat di surat ni Apostel Paulus tuhuria Rom bidusada memuka sian ayat walu sahat rodi ayat 15. Madok mauliate au jumulo tu debataku marhiti-hiti Yesus Kristus siala sude hamu ala tu lihat portibiodo tarbarita hapor siaun muna dang macadi au marningot hamu ia sitidangiku debatado nahuoloi di bagasa todiku di nahu baritahon anak naim toktongdo hupangido diakka tangiaku anggiat tung manangadigan pelomoni rohani debata patiurhon dalaku manopot hamu ai masihol doau marnida hamu anggiat tung tarlehonau tuhamu deba si lehon-lehon partodion patuguhon rohamuna. Oddo tahe. Naeng dapotan hiras ni roha nang au sian hamu hinorhon ni hapor siaut tabi. Alai naeng maboto muna akadongan. Naung jujut ditahi rohaku manopot hamu. Asa marparbue au nang dihamu songon na diakka bangso na libani alai tersabat doau rasi rasa nuaing na marutang doau dihalak gorik nang dibangso na liban diakka perhapistaran nang diakka na hurang roha diwahyading husakap siyan nasa rohaku majamitahon barita na uli nang dihamu di hutarom. Ido sahana. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Songon edenya kadat danak nahubigi nasugut dison. Hari ini adalah hari yang dijadikan oleh Tuhan. Marilah kita bersuka cita di dalamnya. Aryodo na jinadihon ni Jehovah marulupulup jala marlas ni roha mahita disi. Ari na jinadihon ni Jehovah. Ari na marpunguhita di bagas joro ni debata. Memuji-muji pasangapon goarna. Tumangihon hatana. Pasahat peliatta. Patuduhon hauduhota tu debata. Alanong tatada asi dohot holong ni rohana. Jala tarlumowi di bagasan sadarion. Marpungu hita akka napinilit jala napinapulik ni debata. Gabe partohap dihatuaon. Dihaluaon, dihanguluan, diasini rohana. Ini adalah pemahaman yang sangat mendasar tentang siapa kita sebagai orang Kristen, sebagai pengikut Kristus. Kita adalah orang-orang yang dipilih oleh Allah
dan dikhususkan untuk menerima harta yang paling berharga, yaitu penghapusan dosa, keselamatan, dan hidup yang kekal yang diberikan oleh Tuhan kepada setiap orang yang percaya. Itulah Injil itu. Kalau kita membaca dalam Rom 1 ayat 16 sampai 17. 16 sampai 17. Karena aku yakin bahwa Injil adalah kekuatan Allah untuk menyelamatkan setiap orang yang percaya. Setiap orang yang percaya tanpa terkecuali. Dan kita semua yang ada di tempat ini adalah orang-orang yang paling berbahagia. Akkana mertua rohita ai dipilih jala di papulik, saulak nari dipilih jala di papulik, laho majalo tua nasiat debata nanilehonna marhite-hite Yesus Kristus. Odo karungan na sangat mendasar na binaritahon ni Apostol Paulus jala molo di bagasan topik di mingguon tung diodolhon nagabe topik di sadok huriata HKBP mamaritahon baritanauli sian nasaroha, memberitakan Injil dengan segenap hati. Itu bisa dilakukan, itu dimungkinkan dilakukan jika kita memiliki alasan yang jelas. Sama seperti Rasul Paulus, dia memberitakan Injil itu tanpa kenal lelah, tak pernah berhenti, tanpa mengenal usia, tanpa memandang situasi dan kondisi. Tetapi dia selalu berlari dan berlari dan berlari untuk memberitakan Injil kepada bangsa-bangsa, kepada orang-orang yang belum mengenal Kristus. Karena dia sudah merasakan pekerjaan Allah itu, anugerah Tuhan itu, anugerah yang sangat berharga, yang mengubah hidupnya secara fundamental dan eksistensial. Mengubah hidup Paulus dari dalam. Eksistensi Paulus itu berubah setelah berjumpa dengan Kristus. Setelah mengenal Kristus. Setelah menerima Injil keselamatan. Kalau dia katakan Injil itu adalah kekuatan Allah, Paulus sendiri sudah terlebih dahulu merasakan itu. Makanya dia berubah. Dari manusia lama menjadi manusia baru. Dari Saulus berubah menjadi unang pola ragu-ragu madokon. Dari Saulus berubah menjadi Paulus. Manusia lama berubah menjadi manusia baru. Dulu apa yang utama dalam hidup Saulus itu adalah kehormatan, hikmat dunia, pengetahuan, kekayaan, kehormatan. Tetapi sejak dia berjumpa dengan Kristus, yang menjadi prioritas hidupnya sudah berubah. Yang pertama dan yang utama baginya adalah Kristus. Kristus. Injil Yesus Kristus. Itulah yang dia beritakan dari hari ke hari, dari desa ke desa, dari kota ke kota, dari pulau ke pulau tanpa kenal lelah. Marhuba sian nasaroha. Memberitakan Injil dengan segenap hati,
dia lakukan sejak dia berjumpa dengan Kristus. Dan itulah yang dia sampaikan, sukacita itulah yang dia beritakan, yang dia tuliskan, karena dia telah mendengar tentang iman orang-orang Roma. Iman orang Roma itu terkenal di seluruh dunia. Dan dia juga memiliki kerinduan untuk berjumpa dengan mereka. Alai didok, sai tersabat doi bana. Perjalanannya ke Roma itu selalu terhalang. Namun kecintaannya kepada mereka, karena mendengar tentang iman mereka, selalu membara, selalu menyala. Karena itu sekalipun dia tidak bisa datang ke Roma, karena dia juga memiliki hutang budi kepada orang-orang lain. Orang Yunani dan dari bangsa-bangsa lain yang belum mendengar tentang Injil itu. Yang mau disampaikan oleh Paulus, apapun yang terjadi. Apakah saya bisa hadir di tengah-tengah kamu atau tidak? Pemberitaan Injil itu harus terus dilakukan. Kadongan sa porsiaw di bagasan Yesus Kristus. Baru dope 2 minggu na salpo, mulak sian Afrika kami. Sian Nairobi, Kenya. Nairobi, ibu kota Kenya. Aladong di si sada forum na ginawaran Global Lutheran Forum. Wadah diskusi bersama antara gereja-gereja anggota Lutheran yang ada di Afrika, di Asia, di Eropa, dan di Amerika. Dan di situ kami berbagi, berdiskusi, bergumul tentang situasi dan kondisi global. Namanya pun Global Lutheran Forum. Kondisi global tentang bagaimana perkembangan kekristenan dan pemberitaan Injil. Jadi satu topik, satu tema yang dikumandangkan adalah to reach the unreached. Bagaimana menjangkau orang-orang yang belum terjangkau. Bagaimana memberitakan Injil kepada orang-orang yang belum pernah mendengarkan Injil. Dan itulah yang dipergumulkan. Ternyata masih banyak orang. Bukan hanya banyak orang. Masih banyak kelompok-kelompok orang, suku-suku, bahasa-bahasa yang belum pernah sama sekali mendengarkan Injil. Dan kami katakan ini adalah merupakan hutang kita. Dan satu studi yang disampaikan oleh narasumber yang sangat berkompeten mengatakan bahwa di benua Afrika di tahun 1910 jumlah orang Kristen di sana masih puluhan juta jiwa. Bayangkan, tahun 1910, kira-kira berapa tahun lalu itu? Hah? 2025, Moru 1910. Ya, sekitar 114-115 tahun yang lalu. Jumlah orang Kristen di benua Afrika, di seluruh benua itu masih puluhan juta. Tetapi 100 tahun kemudian dikatakan sudah ada jumlah orang Kristen sampai 700 juta jiwa. Perkembangan yang luar biasa. Di benua Afrika. Dan ada satu gereja, salah satu gereja Lutheran terbesar di dunia yang bernama Ethiopian Evangelical Church of Mekane Yesus, EECMY. Mereka menyaksikan, Bishop mereka menyaksikan Bishop Yonas Dibisa.
Jumlah anggota gereja mereka sekarang sudah mencapai 12 juta jiwa. Beberapa dekade yang lalu itu masih hitungan ratusan orang atau ribuan orang. Tetapi sekarang sudah 12 juta. Dan tahun lalu, tahun 2024 yang lalu, warga jemaat mereka bertambah sekitar 400 sampai 500 ribu jiwa. Pertambahan 400 sampai 500 ribu jiwa dalam satu gereja itu sungguh luar biasa. Bagaimana itu bisa terjadi? Mereka katakan, the gospel burns our hearts. Injil itu membakar hati kami, membakar jiwa kami, sehingga kami tidak bisa berhenti untuk bersaksi. Kami harus terus memberitakan Injil keselamatan yang diberikan oleh Yesus Kristus, yang diberikan oleh Tuhan Allah melalui Yesus Kristus. Kami tidak bisa berdiam. Baik pendetanya, mulai dari pimpinan tertinggi bisop, para preses, para pendeta yang melayani di jemaat, bahkan warga jemaat, mereka bersaksi kepada orang-orang yang belum mengenal Kristus. Dan adalah hal yang biasa dikatakan bahwa pada minggu seperti ini banyak orang datang ke depan untuk bersedia dibaptis di dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, sama seperti gereja mula-mula. Jadi gereja Lutheran Mekani Yesus di Ethiopia, kita ingat ya bagaimana masyarakat Ethiopia. Kalau masa kami dulu waktu masa remaja, kalau kita melihat gambar-gambar dari Ethiopia itu adalah gambar-gambar apa? Kemiskinan, kelaparan, busung lapar, kepala besar, perut kecil do, dan besar. Aida ngarung si panganon, kelaparan. Tapi mereka sekarang sudah ganteng-ganteng, cantik-cantik, hebat, pintar-pintar. Dan mereka banyak yang sudah menerima Kristus sebagai juru selamat mereka. Jadi topik kita pada hari ini memberitakan Injil dengan segenap hati, benar-benar mereka hidupi. Karena apa? Karena Injil itu, kabar baik itu membakar hati mereka, membakar jiwa mereka. Waduh hamuna kamang do tinang. Membakar do pena Injili di roh hamuna. Semangat do hamuna dibain Injili, dibain barita nauli. Semangat doamu. Saudara ragu-ragu doamu bereng. Semangat doamu dibain barita nauli. Las do rohamu nama bege jami taon. Anggoy memang bereng sebuah musuh las do rohamu na. Ido mabai kita bersemangat. Barita nauli. Jala kebetulan di bagasan mingguan marningot hita. Di ulang tahun huriat HKBP. Papigahon 144 tahun. Nah di hari ini adong do acara nabal kata patupa di Universitas HKBP Numensen ulang tahun 144 tahun HKBP dohot dis natalis uhaen napa 70 sadahon. Taingot pabahenan ni debata tutong-atongan ni hita bangsa Batak. Taingot ahdo namabahin bangkit harap Batak rurasilidung doho na humaliang marhites yan akapar barita nauli
Tarlumobi ma ingwer Ludwig Nomensen na tarbarita songon apostel ni halap Batak. Rasul orang Batak. Taingot di perayaan ini. Songo dia ingwer Ludwig Nomensen manatap sia duluk si atas barita. Mamereng turu rasilidung. Ru rasilidung nauli. Di daibana akkada danak marudurur lau tu gereja. Ina dohot akka ama marudurur lau tu gereja. Di BG di Manogo Niari Pukulonom dohot di Pukulonom Botari. Terbege giring-giring sian gereja. Jalasada siap tangyang ni Nomensen na tarbarita. Di Surato doi di Sadabatu. Mulolaha mo tudulog si atas barita. Inganan ni salib kasih noaing ngarok ya mo na siya ni. Siapa yang sudah pernah ke salib kasih? Udah semua. Oke, mau duduk sudi unak pula tunjuk tangan nanti. Di Surato disi. Ya Tuhan, hidup atau mati, biarlah aku berada di tengah-tengah bangsa ini untuk memberitakan firman-Mu dan menyebarkan kerajaan-Mu. Sejak saat itu sampai kematiannya pada tahun 1918 di Sigupar, dia setia dengan kata-katanya itu. Dia memberitakan Injil. Dia berkhotbah. Dia mengajari orang Batak membaca, menulis, bermain musik, hidup sehat, memiliki budaya kehidupan yang baik. Dan kemudian dia mengajari mereka Injil. Injil Yesus Kristus yang mengubah hidup mereka. Itulah yang membaharui hidup orang Batak. Membawa mereka kepada Kristus. Percaya kepada Yesus. Menerima anugerah yang ajaib. Penghapusan dosa. Keselamatan dan hidup yang kekal. Harta paling berharga yang selalu mereka pegang dan yang seharusnya kita pegang dan kita selalu syukuri setiap hari. Yang membuat hati kita selalu menyala, selalu terbakar, selalu bersemangat. Itulah yang mereka hidupi. Dan memang kenyataan perkembangan kekristenan di Rura Selindung dan sekitarnya memang karena itu. Ada di masa penginjilan satu istilah yang mereka katakan gossiping the gospel. Gossiping the gospel. Lapatan na pabuah-buah hamuma barita na ulii. Unang menggosip dongan. Ya. Molo menggosip dongan kan jujur dotong masai. Alai menggosip dongan itu bukan membangun. Parwarwahon. Melemahkan. Tetapi gossiping the gospel di pabuah-buah. Molo pajupang dongan na. Puji Tuhan, saya merasakan kekuatan Injil itu. Puji Tuhan, saya merasakan kesembuhan karena mendengarkan firman Tuhan. Puji Tuhan, hidup saya dibarui. Hidup saya dibarui. Hidup saya dibarui. Apakah kita sekarang masih sering menyaksikan hal-hal seperti itu?
Molo di Ethiopia, nahudok na kaningan, itu adalah pengalaman sehari-hari mereka. Makanya pertumbuhan gereja itu bisa bertambah sampai 400.000 dalam 1 tahun. Pertambahan bukan karena kelahiran, tetapi karena konversi, karena pertobatan, karena ada orang-orang percaya yang baru datang kepada Yesus, yang baru mengenal Yesus. Kuasa Injil itu benar-benar mewarnai benua Afrika. Mereka juga berharap dan berdoa supaya kita di Asia seperti itu. Supaya kita di Indonesia. Karena maja dok na poso bulung. Ya mau bersaksi taringot tu Injil kepada orang-orang yang belum percaya. Apakah kamu pernah bersaksi menyaksikan betapa indahnya hidup dalam Yesus itu? Kalau tidak, itu sama artinya nonsens. Tidak ada artinya. Kalau kita katakan bersaksi sebagai orang Kristen, tetapi kita tidak mau bersaksi, kita tidak mau menyaksikan bagaimana kasih karunia Tuhan itu menyentuh kehidupan kita. Sebagaimana Injil itu menyentuh kehidupan orang Roma dulu 2000 tahun yang lalu. Kamanami dot inanami di bagasan sadarion melamar pesta gotilok kita, tetap pikiran kita adalah misi. Misi dong. Untuk apa kita memberikan persembahan? Untuk apa kita memberikan buah dari pekerjaan kita? Maceuli nakaningan acarata mulai sian prosesi sian gedung konsistori sahat tu bagas joroon luar biasa nakaningan tarian menyambut musik yang sangat indah, jemaat pemasai tertib mengikuti acara demi acara. Jala satu sonari huilalado akamanami dot inanami, ini memang jemaat Yogyakarta ini adalah jemaat yang luar biasa, hebat, sangat tertib. Ausura mada bujaru mison terbigi. Dak terbigi bolo tiki makatai padita. Alay molo tiki so makatai manang dak tiki mare dehita. Terbigi do inang na tua-tua. Ngasih dia umur muda inang. Well, 20 tahun luar biasa dua. Ay semangat na tetap ya. Amin. Ya, tetap bersinar ya. Tetap bersemangat. Nge 20 tahun. Inilah satu kesaksian hidup orang percaya. Tidak mengenal usia. Tetapi semangatnya berapi-api. Hatinya terus terbakar untuk menyaksikan kebaikan Tuhan itu. Amin. Itu. Tanpa mengenal usia. Tanpa mengenal situasi dan kondisi kehidupan kita. Tetapi semangat karena hati kita dibakar oleh Injil kebenaran. Injil yang memberikan kehidupan dan keselamatan kepada kita. Ido naikon hanguluhunota akamanami dot inanami. Molo marpesta gotilo kita di bagasan sadarion. Taida akaparbue nama cayuli arong pisang. Arong wortel. Adona. Arok suhat, adong botik, adong bunga. Ay siya kubo mo na rin yun. Daong. Alay simbolis man jolay ate. Adong gora piga-pigon na siya kubo na langsung. Ya. Itu simbolis lah ya. Ang guna gumurangan no na pinasamo na kan berupa kan? Berupa hepeng marupani kan? Si humisik kan? Itu. Alay on patuduhon na yung talian na terbaik. Ido lapatan na marpesta gotilon. Molo na julo kami di huta. Ala na tubo jala magodang di daerah pertanian do. Ningo do petakas.
Molo marpesta gotilon, molo masa gotilon, biasanya yang di bulan onom, manang di bulan pitu, dan jadi panganon perbuini haumai, ia sojolo na ginoaran patumona. Dilean perbue na perjoloi dibuan tu gereja. Jadi saya dipaimak ke keluarga do, mangaton nak pengadong eme di jabu, eme na baru digotil. Saya dipaimak ke keluarga do, mangaton boras manang na perbue na liling. Bila peting di tuhurat ya, songon dito amang padita resot nami ate. Anggo amang padita fungsional dang di ngoberanong. Karena poso naman ni sida noeng kan. Ale bula amang padita resot, takas do di boto. Songo kami, takas do boto kami nongi. Di paima do, adorakso di pasaturia. Ima pelean di pesta gotilon. Jadi masayarga sakral do pesta gotiloni. Akamanami dot inanami. Memberikan yang terbaik, buah yang pertama sebelum dimakan, sebelum dikonsumsi, sebelum dinikmati hasil pertanian itu. Totu sonari dang taulah besongoniate. Kalau dijalo gaji, bangegor dituhorhon sekian persen. Bahkan minggu pertama ngolo habis sekian. Minggu kedua nggak habis mesti sekian. Minggu ketiga bang habis besudi. Alai lapatan nama dihita di bagasan sedariona kamanami dot inanami. Molomar pesta gotilo kita, mari berikan yang terbaik. Amin. Talea mana dumenggan, talea mana umuli, bagak tabain, bagak nakaningan huida adonggo amplop, bagakian amplopi. Ngarong dihamun yang kamang do tinang, nga sudah hitarapotan nate. Bagakian amplopi. Songoni manang perbue, manang nasi humisi kepeng natapamasuk tu si nabagakima. Unang na di pulos-pulos ate. Tapi li manobagak. Tapamasuk tu bagasan. Imana perjolo. Bagak. Uli. Bila peting karas do pena. Unang namar lopit-lopit. Napaduaon tapasaha manabagak. Unang metate. Mularong dikatok tano balga. Ima tapamasuk. Unang met. Ya, mulangay pamasuk ken met bodo bigatin no. Ador si taruh tujulo. Alay na nagtaruk di siya kamanami dot inanami bahwa ini kita lakukan adalah untuk bermisi sebagai ungkapan rasa syukur kita dan kemauan untuk turut di dalam memberitakan Injil sebagaimana topik pada minggu ini, memberitakan Injil dengan segenap hati, memberitahun barita nauli siyan nasaroha. Marpesta mahita di bagasan sadarion, di bagasan las ni roha. Adorang suhu paucung jamita di bagasan sadarion. Songon nakaningan di bona ni jamitaon adong do suku-sukuku. Jalama selas roha tu kompak kamuna mangalusi. Sonari pe kamang do tinang adong do suku-sukuku alai kompak majolo hamu mangalusi dengan satu jawaban ini. Yes, I can. Yes, I can. Ramado Jahita. Yes, apa artinya itu? Ya, saya bisa. Nah diduru. Ramado majolamu, yes, I can. Wah, takas sudah dipilih tutup nasi dah bah. Mas Dela Sarwa, saya sangat bangga dengan kalian semua, Amang Inang yang di luar secara khusus. Amang Pendeta sangat bangga dengan kalian yang di luar.
tetapi juga sama yang di dalam. Masalah Seroha, saya sangat bangga, saya sangat bahagia dengan jemaat HKBP Yogyakarta ini. Sekali lagi, yes I can. Artinya, saya bisa. Yakin ya? Jawab dengan yakin. Setelah mendengarkan firman Tuhan pada hari ini, memberitakan Injil dengan segenap hati, tarbaik kamu nado amang inang remaja na posobulung maka tidakon taringot tu barita nauli memberitakan Injil Yesus Kristus. Song na orang gugu alusi. Apakah kamu bisa dengan semangat dan sukacita memberitakan Injil? Mantap. Yang kedua, setelah mendengarkan firman Tuhan dan mengikuti ibadah pada hari ini, apakah saudara bisa turut mengembangkan pelayanan HKBP Yogyakarta ini? Yes, I can. Yang terakhir, setelah mendengarkan firman Tuhan pada hari ini, apakah saudara bisa turut menyukseskan pesta Gotilon hari ini? Naparpudi duno gogo. Jadi dangadong nektor mula kan nanti. Mari kita bersuka cita hari ini, kita bersatu dalam doa. Ali Tuhan debata amanami nahosobhami di bagasan Yesus Kristus. Hupuji hupasangap kami guarmu na badiyay. Dipilit, ditodo, dipapulikoro kami ali Tuhan. Gabi akaanak do burum na martua, na majalutua, ima tua haluaon, barita nauli, na margogo, haluahon, gaduk na porseya. Imalas ni rohanami, ajari hami mamiopi, ido artanami na umarga, tungunang loas, manang hagugo dia pe, manakoi siya kami, aido hatuaw nami. Say pergugui hami ali Tuhan, pabuabuahuni, mamaritahuni, magkusiponi, tuak kadongan nami, terlumubi, molo dileuko tu hami kesempatan, pabuahuni, magkusiponi, tuak ka nasumanada Jesus Kristus dope nasumanadaho. Asa nasida pe dohot martua. Tuhan pargugoy mahami, makanguluhon hatami, mangulahon pajawon mo. Asanggiat lam martabataba jol mana martua marhite hami. Pasu-pasu mahuriam HKBP Yogyakartaon. Mulai san ruas ni huria danak namemet sekolah minggu remaja na posobulung ama ina sahat rodi na matua lansia. Pasu-pasuan mo pargogoan mo jala pararom mo ali Tuhan. Lau makatidakon hasitong ami Injil yang membebaskan. Nang dibagasa sa darion di pesta Gotilon na hupatupahami. Mauliate ma di pasu-pasum di ngulu nami ganup di keluarga nami be doh dia kaulon nami be di pasu-pasu hodo ya li Tuhan jala diajari ho hami lau pabahirhon deba sian nanilihon mi tada ni hamoletion nami dohot parsi dohoton nami laho mamaritahon barzana uli sian na sarohan nami. Pasu-pasu ma pesta nami di bagasan sadarion loas sami marulupulup ali Tuhan pasangapon guarmo na badiyay. Pasu-pasu mo salu na panitia na niuluhon ni ama nami ketua situa PSM si Majuntak. Suwak songoni doa ali Tuhan doa takkan aposo makaparhaladum na niuluhon ni ama nami amang padita resort, padita tibul hutahayan. Suwak songonido,
doho na posom padita ucok hutasoit padita albiner pajaitan dot amang calon guru Jona si mangucong. Sa ipaso-paso akan na posomon magugo na si dari Tuhan. Laho manguluhon pakubasyon, paibako pakubasyon. Tarlumobi leon gugurot sa hala na siya ko ito ama nami paditarsot. Asang giat, marhite kepemimpinan na sida. Lam tuherbang na pakubasyon ni Huriam ha KBP di provinsi Yogyakarta. Jalabuy na sida pahebakon akapospel. Dot aka ragam ni pakubasyon. Parar aka na posomon. Rap dot aka parhalado ng ruas ni Huriam. Tanya kuno nami do. Dot aka pengunjung simpatisan. Aka naro siyan ruas ni Huriam hagabi pinasing nang aka Hurianasik pe narap dot hami di bagasan sararion. Luas sami toktong marlas ni Roha. Atong tuhoma puji-pujian hasangapon rodi sa liling-nililing na marhiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tatorson tu napasahaton pilihan pesta gotilon. Nuaing sahat mahita tu napasahaton pilihan pesta gotilon. Ima tu pakta tuhurian itu hatta HKBP Yogyakarta tahun 2025. Ima perbueni panadauta di pasu-pasu ni debata naung tajalo di ngolutta. Taingok ma na manaburhon na otik dogotilon na jala na manaburhon managam pasu-pasu manghalap pasu-pasu di namang gotil ganup ma nyojar ni rohana unang masyan muruk manaksyan la sotarjua ay di hahulongi debatado nalas roha mangalehon ido tutu na manaburhon managam pasu-pasu jala mangalap pasu-pasu di namang gotil. Rodo hami manaruhon ganup nyonjar ni rohanami. Lasdo rohanami. Ay di hahulungi de batado na las roha mangalihon. Roma hami tualaman mi pasahaton pilihan nami natama di julum. Jalo mai Tuhan gabi pilihan na hucus di harajaon. Ope huriani tuhatta na marlas ni rohan selerion. Sapala patis ni sigalangan. Sapala na yung mga lihot tupak sa unang ma di paralangalangan. Ay marasar si logo-logo di topa ni si Mamora. Say horas malansia ama ina na posobulong remaja doot si kolaminggo ruas ni Huria HKBP Yogyakartaon marroha jala Mamora tupahan ni debata atong ro mahamu maredde mahita. Diraju basurikan basa jalo Tuhan selas farohan meta Tuhan
Hosanna gogok kita belean di jom. Atau pasti kau mai Tuhan, asa marguna au maghobasi huria. Jawab Tuhan, sailas marohan. Tuhan, salas marohan.
Nunga tapasahat piliatta tuhurian itu hatta. Tajakon jala tahanguluhon mahatana na badiyay. Taidehon mapadan hapersyaun laho pahehe rohata makanguluhon pasu-pasuna. Tuhan namarmahani kami. Mauliatu tu di bata Jehovah ay perdinggan basa do ibana rodi sa liling-liling na do asini rohana tu hita nunga tapasahat piliatta tu huriana songon perbueni akan taula atong tangihon hamu mahata ni di bata na madok alay marhuaso do di bata mangusehon tu hamu lao patupahon sa luhut ulaon na ringgan atong taharinggason mamakubasi huriana di bagasa dame serna ni roha dohot holong ni roha. Tay dehom mabupede nomor 405. Tatanya kum mapiliata. Adi di bata amanami na di banua gicang. Hodo haroruan ni salut sileon lehon naringgan do nasa ulibasa na muliutus. Upasat hami masyan na nilehon mi to hami pilihan nami to ho. Sa jalo may gabiwap na hutsus di jolom. Paso-paso may jala ramoti. Asa ho parhasyak kami pilihanon. Patibulon na rajaon mo dito nga tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay maruhan nami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata amanami perdenggan bahasa na sumurung. Narodo kami tujulum mabuan puji-pujian dohot ulup-ulup. Mauliate rohanami ala di pasu-pasu hodo na hula kami. Gabi jupang kami parbuan na dinggan siyan na hula kami. Marlas ni roha kami nuaing mga lehon silehon-lehon namin na dinggat tuho. Nalaw pasangap pun hodo kami. Ala ni pangaramutim di kami dohot di akan na hula kami. Jalamalua kami di bahin hosyan ragam ni parmaraan. Nahurang tama do kami niyan majalo asin ni roham na gudangi. Alay jujud do hulaw si kami paretam.
Sa ise sama dosa nami, jala unang jujur pabahenan nami im. Sa itu gumahami marhite-hite si leon-leon mi. Asalam hupaw bahami roha na sohasea. Jala huihuton hami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sa ibuhay maroha nami marhite-hite do dim. Asa hutadahami godang ni silon-lehon mo tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate. Sa iurupi maakana pogos doho na dangol. Unang loas mate at turaparon manangise na makabiyariho. Sa itata manahaleon, jalasuru pangurupi tunasida. Saya poy akanamora, naduma, asa dilehon tuak kanahurangan. Sa pasu-pasu mahatam turuhan nami, ay ido hanguluan nito dinami. Sa ipaingot hami di ujung nilak kanami, asa unang holan hanguluan di tanoon hulului hami. Alay tugu-tugu mahami, asa pupareak hami hanguluan, dohot arta na sorasuda, silehonon mo tuhami. Say pasu-pasu ma, namanggonggomi hami, dohot panguhum, asa tigor uhum nasida, jala asa diuluhon nasida paripenay, tuak ka ulaon na dinggan. Say paringgas hami mula-ulaon, ay patik muhiaddoy, asa lamoro bilangan niya kanajukat, jala lam tutorop na para si roha na pasangapunho. Pargugoy mahami, saliling di tanod do pihami, nakpe marsikat sorin, rolas ni roha, dohot arsa ni roha di ngulunami. Alay dumingad doy, si ni roham, siyan nasa hanguluan di tanoon. Marhiti-hiti, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di banwagitsang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajaon mo, say saot malomo ni roham di banwatongon, son na di banwagitsang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Se sama dosa nami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami tugihat tu pangudsunan, palua mahami siyan pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Pinasa matu panitia menguruti ulota. Iya, humusor mahita manginang, tujulo ni sobo, ala di sino na pestata. So, 5 buah-buah. Untuk naposo, bisa kerjasama untuk mengatur bangku yang ada di depan sobo.